Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Are we ready? We're ready. Uh, governing this country has now become very interesting. I'll repeat that. Governing this country has now become very interesting. Interesting in the sense that everybody, every Zambian can see, unless they are pretending, that our brother Hakainde Hichilema and this government have totally failed. The only thing that is keeping them in government is telling lies. The only thing that is keeping them in government is telling lies. Where I come from, they say, Ichakuninike echikakuponya. Where I come from, they say, Ichakuninike pamulu echikakuponya. And our brothers must know that ubufi babepera bena Zambia pakuwina ama elections ebukabaponya elwo ekibipile balekitafe continue kubepa obufi continue kubepa obufi kwena mwe bena Zambia nangu tamutontonkanya iluke umuntu afumafye mukumyeba one day ukweba ati mutengo wa bunga ulina okuwela panshi nomba lini Jack Mwimbo ayana mukweba ati mumone fyalachitika next month na kuntanshi fintu fyalaba bwino afuma mukumvepo ufi kwa mukalali yako mwali yako amapotato pa Monday, mwali yako obunga pa Tuesday, ubwali pa Tuesday, mwali yako na rice pa Wednesday. When prices of commodities keep going up, it's unfortunate. It's very, very unfortunate. I have advised our colleagues several times, learn to tell the truth. Mwafuma mkwefya abantu one day iyapitilepo fya mwalunda diesel to 29 kwacha per liter. Elo ilo tamula isa mpawa mwaleba abantu ati i 17 kwacha per liter ba PF bale babika pa mtengo bale ibani bakabwalala bale ibapo 7 kwacha nga twabwera tukafunyako 7 kwacha ifwe nga twaisa ikesa aba 12 kwacha. Abantu bamyumfwila bamipela power. Nomba mwala mwana abantu kwati balitumpa byonse kulaba bepofu wafuma nkubeba ti omutengo wa bunga walabwela following day mwaninika omutengo wa fuel omutengo wa malaiti uli pamulu bane nga namushula okuteeka. It is an honorable thing to just say bane twelele niko tatwaishibye okweba tukuteeka ekyalo kwalishupa. Eno mwala tumtika abantu ati we have set up a mealie meal task force to look at the prices of mealie meal. What an insult to the people of Zambia. What an insult, President Hakainde Hichilema. You know that umutengo wa bunge chowaila pamulu mwalininika umutengo wa mataba from 180 apo ba PF baushile to 280 per 50 kg bag. Mwalininika amalight, amalight ebe figayo fibomfya ukupela obunga. Mwalininika diesel iyo imyotoka eshitwala obunga okufuma kuma milling companies shibomfya. Nomba kweno obunga mweba nensi mukabweshashani imwe bamapyete baputi ala chilekali palekeni kubepa abantu ubufi nga namufira okuteka ekyalo nangu namulunda efintu ebenisha abantu ate efintu nafishupa banekiteni adjust noti yonse nga mwaya n'obunga bulebwera task force yanshi iwe musokotwane n'abanobi abo mwacho wandichipoka mulengeyo committee muipanga n'okupanga, just forget unless you are pretenders. Lekeni kulabepa abantu. What's the task force? Nga mwabwesha amalaiti, mwabwesha fuel, mwabwesha na fertilizer, umutengo wa bungelo wingabwela. Nga tamubweseshe amalaiti, tamubweseshe diesel, no cost of production yamataba taile panshi, ubungata bwakatali abubwela. In fact, ndemyeba mwe bena Zambia mumfwe, because nonse lyo myeba mumona kwati shakwata mano. Nalemyeba abamuleleta teti bateke, nalileba palama tabakwata mano yene yene ayakutontonkanya pa bantu. Imitwe yabo yakupanga profit impiya, ni ba businessman. Ba politician ebasakamana abantu, ba businessman basakamana ama profits yabo, because ino nshitapo obunga bufikile nga bali ni ba politician kuti bachita subsidize pakuti umutengo wa bunga waponena panshi. Nomba fyonse balelunda fye, balelunda fye, balelunda fye, elo baleisa mu mitundu walaya na mumushi uletwala wayaimba kaboho kamo kamandevu yonse ino ati no, this will improve your living standards. Boho imo matelo yonse kuti yachita improve living standards of the people. Mweba nensumwe ala mulekwatako oluse, mulekwata oluse ku bantu muleteka. Ico ci task force mupangile chachabe chabe fye, tapali nefyo chikachita. Nama meeting mukalakwata ya task force kupwisha fye nshita iyakuti mule uwamye chalo. Elo ama politics epo yafika baichile matemo mwabapo ba president weka. How can a president go in public ukuyaiba ati oh baleba ati ndebwererapo pa mpando, alebwererapo akesaikala pesa? Twalachinja emingalato, elo nga twachinja emingalato twapitile oku twapitileko ichisheleko kuya mwikata pa mukoshi. What a president, what a president. There are certain things that presidents cannot say. Muletusebanya, mulesebanya Zambia. You cannot go in public and say ba opposition nga baleba ati bakesa pa mpando, and we know you were referring to Edgar Lungu. Look, Edgar Lungu constitution nga ila musuminisha okuimina nomwini alefwaya tekyumukanye niwe HH. You can't let him go ahead akafyesinya abantu, but not iwe okulaba tukoma emingalato twapitile oku waikuta fye chimbala. Presidents don't say, don't become derogatory in referring to the people that they govern. And you must know that when you were being ill-treated, you were just an opposition leader, but Edgar Lungu is a former president. That does not mean that I support ukulachusha ma opposition leaders like efe mulechita. Mwabulo mwaichesho ntembo, a bailable offense. Mwamubika mu chifungo kufuma pa Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, and you say you follow the rule of law. Alaba HH nsoni ebuntu munyinane. That's why me I ran away from you, because nali kubelengere namuno kutila amano ya kuteka echalo munyinane taukwete. Nali mwene okutila echo lefu afi ni revenge no kupanga endalama shobe ukubomfya abantu abena Zambia, which is very unfortunate. Task force, task force, task force, mulatumfya abantu mwefilwani mu. Where is my car? How are you, sir? I'm all right, thank you. I want to greet you. How are you, madam? I'm okay, ma'am. Thank you very much. We thank God to meet you. Yes. Yeah, we just saw you in social media. Thank you very much. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.